Nan dikatokan simpek jo bawa nak, itulah inyo akad nikah, SK nan turun dari syarak. Sadangkan ibaraik ambalau jo parakek, itulah inyo kasiah sayang. Mawaddah warahmah, jalan rayo titian batu manuju rumah tanggo nan sakinah. Sejahtera lahiriah, bahagia batiniah. Pakato para ahli, perkawinan tanpa kasih sayang adalah perkawinan yang hampa, damai tapi gersang. Nan paralu bana kau pahami, nak, bahwa perkawinan adolah sasuatu nan sakral, agung sarato suci, sunah Rasul, parentah Allah, hukumnyo wajib dek nan mampu. Artinyo apo? Nikah kawin itu ibadah. Sahnyo amal karano niat. Mako nyampang kok isuak basuami, batuakan niat dari pangka, nawaitu lillahi ta'ala, bukan nan lain dari yang lain. Ingek itu. Manuruik para psikolog, adopun parkawinan tarbagi kapado tigo fase. Fase partamo banamo kawin perak, yaitu 25 tahun maso babaua dietong nan dari ijab kabul. Fase kaduo banamo kawin emas, 50 tahun umua parkawinan. Salabiahnyo sampai ka ujuang, di situlah parkawinan sepuh atau maso barembang patang mananti-nanti malam ka tibo, ajalulah datang manjapuik. Salamo di dalam kawin perak, kasiah babungo baambilan, sayang nan tidak kaujuangan. Badan nan sadang bulek panuah, paratian alun basuduik, sumangek bisa ditembakkan, sapilin lahia jo batin. Santano bajanjang ka ateh langik, diguntiang awan ka baju, bintang diambiak ka tarawang, nyampang batampuak bumi nangko, dijinjiangnyo sabalah tangan, dunia baraso punyo awak. Di situlah saatnyo suami istri bak merpati dua sejoli, marasa saling asih sama mangasih, cinta mekar berbunga-bunga. Masuak ka pintu kawin emas, lah masak ranun nan bak buah, sadang taminyak bak karambia, golek lah tibo di nan data. Umua manjalang 60, tuo alun mudo talampau, ense jo pasak mulai guyah, sumangek baransua galok, darah samakin dingin juo. Gigih guyah, mato gurauan, lah agak jinak tan di rumah. Nyampang inyo jadi pagawai, lah MPP masuak pensiun. Tibo di urang nan panggaleh, banyaklah sagan dari namuah. Kok baliau urang patani, tuga nan tidak cukam lai. Indak disasa, Piak. Lah patuik kapak kok maja, sajak mudo mulai mamakuak, lah banyak kayu dikabuangnyo, sakali haram kaasahan. Kini lah maso kutikonyo suami istri saling asah, bageser kabek tali batin, dari bakasiah kini lah bakawan. Lapeh nan dari kawin ameh, umua malampau 70, itulah karak-karak umua. Awak gaek, badan lah rangkik, angok sasak kudaraik abih, awan di barat merah sago mananti tabuah ka bagua, sinyal lamah memori kabua. Panyingguang pai buati, nyinyia lah tibo sandirinyo. Ado pulo barubah sipaik parangai bak anak-anak, jo cucu namuah bacakak, jo kain indak sandereh, didik jo pikun tu namonyo nak. Di maso kutiko nantun, laki bini sanda basanda baganti-ganti mahasuah. Si anduang ka ganti ibu, si angku bagaikan bapak. Itulah maso manula, manusia usia lanjut, gaek bangkeh urang namokan, masonyo saling mahasuah. Kasimpulannyo nak, ado tigo tahapan proses rumah tanggo. Partamo kawin perak, suami istri bagai kakasih. Nan kaduo kawin ameh, pasangan ka ganti kawan. Nan katigo maso manula, baganti asuah mahasuah. Nyampang kau jadi istri isuak, harus siap jadi kakasih, mancintoi jo dicintoi, harus itu. Musti rela manjadi kawan, bakeh baiyo jo basaro. Dan handaklah ikhlas sabagai ibu, marawat jo manggiloi, sajak nan lahia jo nan batin, dari lua lapeh ka dalam. Lakukan itu. Sabagaimano ayah katokan, bahwa kasiah sahayun baliak batimba, cinto bapalun bakulindan. Itulah pasak kungkuangnyo rumah tanggo. Nyampang lapuak pasak pangganja, alamaik ka guyah duduak paran, tunggak tagajai sandirinyo mananti rabah rumah gadang. Makonyo nak, ati-ati batanam kasiah, elok-elok malambuak sayang, nak kokoh tagak rumah tanggo. Insya Allah, Walau gampo umah oyak bumi, topan badai angin baribuik, haram kok oliang parlayaran, salamaik badan ka subarang. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan, sehingga dunia semakin lapang, semua menjadi indah. Itulah barakah, nak. Itulah syurga. Dan Rasulullah pernah berucap, "Rumahku adalah syurgaku." Dan beliau lah menikmatinya. Basuo di masarakaik, babagai usaho urang padusi caro mangabek laki-laki. Nak kasiah sayang tatuntuang, nyo pai ka angku dukun, mamintak ubek jo ramuan, ramuan pitunduak jo pakasiah. Banyak pulo pakai asimaik, mamasang susuak di badan supayo awet mudo taruih. Nak jan suami baparangai, bapaliang hati ka nan lain. Salah nak, salah gadang tu. Kok itu malah mukasuik, manga ka dukun pai mangadu, manga ka intan babanamkan, syirik lah nyato tu hukumnyo. Usahlah itu kau tiru nak, ayah tak suko urang padukun. Ingek itu. Kok iyo nak rukun pargaulan, suami saulah luruih tabuang, saraiknyo murah tak bapokok, yaitu sanangkan hatinyo. Baa caro manyanangkan hati suami? Cubo simak. Ado tigo macam nan ka dijago. Partamo, manjokan saleronyo. Kaduo, sayangi pamainannyo. Nan katigo, dangakan keceknyo. Mudah kan? Nah, mamanjokan salero laki bukan jo banyak ragam samba, bukan nan mewah maha bali. Bukan, bukan itu. Tapi tahu kutiko inyo lapa, paham kalikaik saleronyo, pabuek gulai favoritnyo. Sainggo minum tibo di nan sajuak, kok makan sero samalero. Macam-macam parangai lidah, tiok urang ado bawaan. Ado nan suko gulai basantan, nan ingin sugalo angek, nan rajan ulam ka ulam. Pamadeh panggatok lado, pamasin pancacah garam, pendeknyo barbagai macam kasukoan. Kalau istri nan bijaksano, tiok ka pasa babalanjo, batanyo ka apak paja, "Apo samba nan taragak, Da?" Baitu. Ado kalonyo, lah baganjua suruik ka pulang, baru ingek pasanannyo, jariang mudo ulam bagatok, bagageh baliak ka pasa, baitu sayang ka suami. Mukasuik manyayangi pamainannyo. Kok suami awak pancandu buruk, jagoi makan nan ciangnyo. Pagi akaik bungkuih ka nasi sarato tabuang aianyo, sipatu patuik dicuci, jaket lepis jo topi moris, usah nan kurang kalangkapan. Santano hobinyo olahraga, ingekkan jadwal latihan, raket usah sumbarang latak, siapkan kawih jo sipatu. Kok baliau urang paburuang, rajin-rajin manyilau sangka, isi kok kurang minumannyo, patuik bapaneh pajamuakan. Tapi kok laki kuaik ka minum, disuruah mambali bir jo figur, antilah. Jan jaso kok nyo mabuak. Adapun nan ayah baco tadi nak, nampaknyo masalah remeh, tetek bengek soal sepele. Namun, kepedulian macam itu akan malahiakan raso hormat. Itulah parakek jiwa, ambalau kasiah jo sayang. Kemudian, nan daripado itu, kini masuak pasal katigo tantang mandangakan keceknyo. Artinyo, mandangakan kecek bukan bak mandanga warta berita tanpa respon, tanpa reaksi. Bukan baitu. Tapi simakkan isi katonyo. Kamudian, maangguaklah kok lai elok, karajokan kok lai patuik. Tansano nan buruak disabuiknyo indak sasuai jo pangana, usah lansuang dijawab kontan, ijan dulu ditanggapi, konon mambantah mambalintang, palapeh sajo dulu. Beko, cari maso nan elok, di saat bungo sadang kambang, paratian sadang tabukak, suasana santai bakucindan. Misalnyo, sasudah minum jo makan, istirahat manjalang tidua di saat mungkin jo patuik. Biasonyo nak, kalau momennyo tapek maizinkan, tak ado nan sandek jalan kapa, pasti malapeh ka subarang, saraiknyo musti jalan tapi. Contoh, sambia mambatua-batuakan krah bajunyo, jo senyum sambia siginyang katokan ka baliau, "Da, kalau ambo pikia-pikia kecek Uda kapatang malam, iyo pulo tu mah kironyo. Tapi, nah, kok lah tibo di tapi ko, Piak, sorongkan kapalo biduak. Tulak keceknyo habih-habih, pasti tajun biduak ka ilia, picayolah ka ayah. Tapi nak, elok-elok manapikannyo. Agak wibawanyo jan talenggok, martabatnyo ka tasingguang, hormat jan sumbiang ka suami. Sabagai manusia, inyo punyo kakurangan, di sampiang banyak kalabiahan. Untuak itu, istri nan bijak candokio, pandai basyukur di nan ado, siap manarimo kakurangan, harus ikhlas saba jo rila. Adolah sipaik tak tarpuji mambokak-bokak rasio laki, bia nan lahia sacaro material, konon nan batin sacaro moral.